Ond da ni'n dechrau trwy gofio am drychineb Aberfan a ddigwyddodd union hanner can mlynedd yn ôl i heddiw. Ar fore Gwener, yr 11 o Hydref 1966. Yn ddios un o ddigwyddiadau trista yn hanes Cymru ac sy'n dal yn fyw yng nghof cynifer, lladdwyd 116 o blant ac 80 o oedolion. Mae'n papur cenedlaethol y Western Mail yn nodi'r cofio ar union amser 2 munud ar 10 wedi 9 y bore. Dyma pryd y llithrodd tip rhif 7 lawr ochr mynydd Merthyr gan achosi erchylltra na welwyd ei debyg o'r blaen yng nghymoedd y de. Roedd plant ysgol Pant Glas newydd adael gwasanaeth y bore wedi canu All Things Bright and Beautiful. Meddai'r South Wales Echo y diwrnod tywylla. A'r Cymro yn ein hannog i gofio. Mae gan nifer fawr eu hatgofion o'r cyfnod, rhai o bosib wedi bod yna ar y diwrnod tywyll hwnnw, neu nabod teulu a'i ffeithwyd gan y drychineb. A dyna ydy hanes y parchedig Milton Jenkins sy'n cadw cwmni Annie heddi. Mi roeddech chi yno a'ch teulu chi yn un o'r teuluoedd gafodd ei effeithio gan y drychineb. Do, mi yno, yn wir, me gyrheiddes i yno, tua canol dydd, chydig wedi canol dydd, ac yn syth yn mynd i weld y teulu bach oedd gen i yno, oedd cynither gen i yno, ac oedd ganddi hi 2 fachgen, ddau yn mynd i ysgol Pant Glas, ond yn rhyfedd iawn, y bore hwnnw, roedd un ohonyn nhw wedi bod yn sâl drwy'r nos. Ac felly fe gadwyd e adre mwyn iddo fe gael teimlo'n well. Ac mi aeth grŵp bach arall i'r ysgol fel arfer, ac roedd y llall yn bwriad i mynd ychydig yn ddiweddarach. Ond wrth gwrs, fe ddigwyddodd y peth ofnadwy yma am 8:45. Fe laddwyd dyfrig un o'r plant a gwylym adre a me gafodd hwnnw wrth gwrs i arbed. Oedd hi'n fore rhyfeddol. I chi'n cofio cyrraedd na ar olygfa welsoch chi pan gyrraeddoch chi na? Dwi'n siŵr bod e'n debyg i fi mewn uffern oedd e? Oedd cyrraedd yno yn beth dychrynllyd, oherwydd oedd na draffig mawr wrth gwrs a ni'n cael yn rhwystro rhag mynd mewn i'r canol. Ond wedi cyrraedd y canol, yn edrych i gyfeiriad yr ysgol Pant Glas, lle roedd Pant Glas, yr olygfa yn erchyll, pobl ar eu pengliniau, pobl yn gwneud popeth fedre nhw yn crafu hyd yn oed a'i dwylo a'i bysedd. Rhai a cheibio gyda nhw, rhofiau, gwneud unrhyw beth i gael mynd i fewn i'r domen yma oedd wedi disgyn dros yr ysgol. A chithen ymuno â nhw? Do, yno o'i cwmpas nhw ac yn eu canol nhw, ac yn meddwl am yr un o'n teulu bach ni oedd rywle o dan y llwyth glo yma. Sut oedd yr awyrgylch yna? Oedd y pentra'n cael ei credu bod y fath beth wedi gallu digwydd? Os o'n i'n dweud bod pawb yn fyd, oedd y peth mor erchyll, yr olygfa ei hun yn peri dychryn i diwn, jyst edrych ar yr olygfa, lle roedd yr ysgol, lle roedd yna fferm uwch ben yr ysgol, y cyfan yna wedi mynd, oedd yna rhyw deimladau rhyfedd. Ac eto ar y llaw arall, oedd yna rhyw ddistawrwydd hefyd. A'r distawrwydd hwnnw, fyswn i'n dweud, yn dweud y cyfan. A sut mae'r teulu sydd ydych chi'n ymdopi wrth golli dyfrig? Wel, erbyn hyn, mae'r teulu wedi symud allan o'r ardal. Mae gwylym i fyny yn y canoldir yn rhywle ac yn gwneud gwaith arbennig yn y fan honno. Mae'r teulu wedi cael nerth a maen nhw wedi cael eu cadw beth bynnag dros y cyfnod yma. Ond mae wedi bod yn gyfnod anodd iawn. Rwy'n cofio
i yr ail drydydd noson ar ôl i ni ddod o hyd i dyfrig bychan. Ac oedd na wylo, oedd na ddagre. Ond mi eithon ni ar Gwilym, y bachgen oedd ar ôl, mi eithon ni fe bob cam yn ôl i Faes Teg, lle roeddwn ni'n byw ar y pryd. Ac mi oedd Gwilym yn gyda ni ar yr aelwyd y Maes Teg a'i fam. Ac oedd hwnnw'n brofiad rhyfedd iawn. Wy'n cofio'n arbennig, dwi'n siŵr bod yn werth i mi sôn wrth hyn, am hyn. Me ddaeth Gwilym gyda fi i'r oedfa bore Sul. Ac oedd na nifer o blant yn Hapel Bethania Maes Teg ar y pryd. Ac yn ar hen arferiad gyda'r plant o ddweud adnod, a mi fynodd ddod ymlaen i ddweud adnod. I ni gymell i aros yn ei sedd, na roedd ar rhaid iddo fe. A pan ddaeth i gyfle, meddwl fe, the Lord is my shepherd, I shall not want. Doedd dim un llygad sych. Oedd dim foment arswydydd o glywed plentyn bach oedd newydd golli frawd yn llyfaru'r geiriau yna. I ni'n clywed gymaint nawr, a wedi clywed lot wrth gwrs yn ystod yr wythnosau diwetha yn arbennig, am y gymuned yma, a'r ffaith i'r gymuned glos yma gynnal ei hunan yn do? Rhyfeddol, rhyfeddol. Yn wir, mi yn ystod y pythefnos gyntaf yng nghwmni gweinidog yr eglwys, parchedi Kenneth Hayes, oedd yn briod anghyneithiwr, mi oeddion ni'n mynd o di yn ymweld â chartrefi, lle roedd pobl wedi colli rhyw blentyn bach. Doedd ganddyn nhw ddim rhyw sgwrs fawr, ond yr oedd bod yn eu cwmni nhw, roedd hynny'n ddigon. Roedd na ddagre, ond oedd presenoldeb rhywun yn dweud, mae'r rhain yn cael eu cynnal rhyw ffordd, ac o'n nhw mor falch bod rhywun yn gael heibio, jyst i gweld nhw ac i ddweud gair. A'r urddas hefyd wrth gwrs oedd yn perthyn i'r gymuned yma, ynddo fe? Wel, hen ardal arbennig iawn. Rhywun ohonoch chi sy'n gwybod am gylch Aberfan, wel, oedd e'n gylch llywyrchus yn y cyfnod hwnnw. Ac roedd ysgol Pant Glas yn ysgol arbennig iawn. Pawb wrth i fodd, hyd nes y digwyddodd y peth erchyll yma. Bod yr hen dip glo wedi bod yn hofran uwch ben yr ysgol, wel, am rhai blynyddoedd. Beth yw'ch ymateb chi mod i'r hyn i ni'n gwybod bellach? Wrth gwrs, chi'n bod am pwy bynnag oedd yn gyfrifol am hyn, dos neb wedi derbyn cyfrifoldeb, nag oes? Mae pawb wedi cael ei siomi, dwi'n meddwl, i ryw raddau, hyd yn oed i fyny i heddi i'r diwrnod yma. Mae yna siomedigaeth o hyd ac ymateb gwahanol adrannau. Ond, diolch byth, mae'r trigolion wedi cael nerth. Maen nhw wedi glynu wrth ei gilydd ac maen nhw rhywsut, maen nhw wedi concro yr anawsterau yna i raddau helaeth iawn. Iddyn nhw golli cenhedlaeth gyfan, ynddo fe? Cenhedlaeth gyfan o blant. A'r rheini yn annwyl, yn fechgyn ac yn ferched. A heb anghofio yr athrawon, yr athrawesau, yr cyfan yna'n cael ei sgubo i ffwrdd heb yn wybod. Diolch yn fawr iawn i chi am ddod ato ni a rhannu'ch stori efo chi efo ni. Diolch yn fawr iawn.